الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل ربي زدني علما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة صدق رسول الله Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, artıq yañı oquv yılına, yañı tahsil yılına kirmektemiz. Balalarımız kelecek aftadan başlap mekteplerge, universitetlerge qatnap başlaycaqlar. Bu kerek olğan bir şeydir, çünki er bir insan, şu cümleden balalarımız, evlâtlarımız bilgili, becerikli, faydalı insanlar olmaq kerekler. Bunıñ içün, elbette, oqumaq kerek. Bularnıñ episini ögrenmek içün çoq oqumaq, ğayret sarf etmek kerek. İç şübesiz, er türlü yükselüv ya da er türlü ilerlev, ögge ketmek içün, şu cümleden halqımıznıñ medeniyetini, derecesini yükseltmek, ilerletmek içün, elbette, oquvğa ve tahsilge büyük emiyet bermek kerekmiz, sayğılı cemaat. Er bir millet, er bir devletniñ kelecegi ilimge ve bilgige berilgen emiyetke bağlıdır. Buna köre de, ümmetniñ derecesini yükseltmege istegen er bir peyğamber doğru din olğan, haq din olğan İslâmnı ögretmek içün bilginiñ yayılmasını kerek olğanını ifade ettiler. Caillikni, yani bilmemizlikni yoq etmek içün ilimnen aydınlatmaq içün yolunı tutqan ediler. Bunıñ isbatını biz ayetlerde ve hadislerde köremiz. Bizim dinimizniñ ilimge, bilgige, oquvğa ne qadar büyük deger bergenini Quran-ı Kerimden, Peyğamberimizniñ sözlerinden añlaymız. Meselâ, Allahu Teala bazı ayetlerde böyle buyurdı, Qulları içinde ancaq alim olğan kimseler, bilgili kimseler Allahtan keregi qadar qorqarlar, yani dindar olurlar. Nahl suresinde buyurılğanı üzre Allahu Teala böyle bizge ayta, Eger bilmeseñiz, bilgenlerden sorañız. Zümer suresinde Peyğamberimizge muracaat etilerek Allahu Teala böyle buyura, Ayt, Muhammed, bilgenlernen bilmegenler iç bir olurmı? Demek ki, dinimizge köre bilgenlerniñ derecesi daa da yüksektir. Taha suresinde ise bizge, Peyğamberimizge ve bizlerge böyle aytmaq buyurıla, Ayt, Rabbim, ilimimni ziyadeleştir. Yani er bir insannıñ yapacağı bir dua, Menim ilimimni ziyade et, daa ziyade bilgiler maña ögret. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de bir çoq hadis-i şerifinde ilim aqqında, bilgi aqqında, oquv aqqında ayttı. Olarnıñ bir qaç danesi, bazıları böyledir. Peyğamberimiz böyle buyurdı, Er bir musulmanğa ilim ögrenmek farzdır, boyun borcudır. Tirmizide keçken başqa bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, İlim ögrenmek içün yolculıqqa çıqqan kimse evine qaytqance Allah yolundadır. Ve daa bir hadis-i şerif, Peyğamberimiz ayttı, Kim ilim ögrenmek içün yolğa çıqsa, Allah o kimsege cennetniñ yolunı qolaylaştırır. Hatırlayıq, sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimizge Allahtan kelgen birinci sözler, birinci ayetler, ilk vahiy sözleri oqu sözü oldı. Ve buna köre de, asıl da biz, musulmanlar olaraq, buna inanmaq kerekmiz, bilmek kerekmiz ki, iç bir musulman bilgisiz ve cail olmamaq kerek. Dinimiz er daim bizlerni oquvğa, faydalı şeyler ögrenmege tırıştıra. Bunen beraber, dinimizge köre, tahsilniñ, oquvnıñ maqsadı sadece quru bilgi ögrenmek degildir. Yani sadece bilgi ögrenip bunen yürmek, ğururlanmaq degil. Meraq içün ögrenmek degil. Yani bu bilgilerniñ areketke keçmesi kerek, sayğılı cemaat-ı müslimin. Dinimizde ilim ögrenmekten daa emiyetli olğan bir şey, bu ögrenilgen ilimniñ areketlerimizge, sözlerimizge, işlerimizge keçmesi ve fayda ketirmesidir. Yani faydasız ilimden Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem er daim Allahu Tealâğa sığınğan edi. Em caillikten Allahqa sığına edi, em faydasız, faydası olmaycaq bilgilerden Allahqa sığına edi. Bizler içün, musulmanlar içün eñ güzel misal ve numune bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge ögretkeni dayın bilgi, ögrengenimiz şeyler bizim ahlâqımıznı güzelleştirmek kerek, mesüliyet şuurımıznı aşılamaq kerek, aqnıñ közetilmesini ögretmek kerek, barışıqlıq ve amanlıq içinde yaşamaqnı qolaylaştırmaq kerek. Hayırlı neticelerge ketirmek kerek yani. Diger taraftan, sayğılı, ürmetli musulmanlar, ilim ögrenmek daa ziyade işte zenaat tarafından özüni tapmaq içün, mustaqil bir ayat qurmaq, kelecekte yuva qurmaq içün daa ziyade balalar içün biz aytamız. Amma asıl odır ki, musulman sadece bala olğanda, ya da ösmür olğanda, ya da gençliginde universitette oqumaq kerek, ondan soñra toqtasa da olur degen şey yoq. Bir musulman ömür boyu ğayret etmek kerek, ömür boyu oqumağa, bir şeyler ögrenmege, zenaatında bile bilgilerini ileriletmek kerek ve, elbette, dinini ögrenmek kerek. Ne qadar yaşta olsa olsun insan, oqumaq ve ögrenmek kerek. Bunen beraber, balalarımıznıñ saadeti, balalarımıznıñ çastlı, bahtlı oluşı em bu dünyada, em kelecek dünyada zenaat, meslek ögrenmekten ziyade ahlâqnı, maneviyatnı, diniy yaşayışnı menimsemesine bağlıdır, sayğılı cemaat. Ve ona köre de, elbette, balalarımızğa zenaatnı da ögretmek kerekmiz. Bir de bir şeylerni yapıp para qazanmaqnı da ögrenmek kerekmiz. Özüni zenaat boyunca hayırlı, faydalı işler becerip, özüni bu dünyada ispat etmesini ögretmek kerekmiz. Amma bunen beraber biz dinimizniñ degerlerini, ahlâqını, diniy yaşayışını da aşlamağa kerekmiz. Çünki bunıñ, bütün bularnıñ evlâtlarımıznıñ, balalarımıznıñ, yavrularımıznıñ kelecegine tesiri pek büyük olacaqtır. Bunıñ içün, sayğılı cemaat, balalarımıznı sadece mektepke berip, mektepte oqutıp, bunen bu, bu yerde toqtamaq kerekmey. Bunen beraber biz bilemiz ki, Qırımnıñ er bir köşesinde, er bir yerde camiler, mescitler, din cemiyetleri bar, imamlar, din ocaları bar. Ve ona köre yazlıq tatilleri olsun ya da mektep vaqtı olsun, işte tahsil yılı başlağandan soñ şu vaqıtlarda balalarımız mektepke qatnay, amma bu vaqıtta da balalarımıznı bu yerlerge, camilerge ya da belli bir din kurslarına belip oqutmaq mümkündir. Afta soñralarında berip, bir saat aftada olarnı oqutmaq, diniy yaşayış aşlamaq mümkün ve kerektir. Çünki biz böyle yapsaq, elbette, olarnıñ, evlâtlarımıznıñ ahlâqlı, faziletli insanlar olaraq yetişmesine ğayret etken olurmız. Yüce Rabbimiz ise bizlerden bularnı elbette ki soraycaqtır. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim musulmanlar olaraq, ana-baba olaraq vazifemiz, balalarımıznıñ oquvlarını yaqından közetmek, nelerni, faydalı ya da faydasız şeylerni ögrenmelerine bir baqmaq, balalarımızğa er taraflı yardım etmek, faydalı bilgi ögrenmek meselesinde, balalarımızğa muvafaqiyetli olmaqnı, başarılı olmaqnı ögretmek, balalarımızğa dinimizniñ temellerini, milliy degerlerimizni, tilimizni aşılamaq, balalarımıznıñ başı tik, ğururlı, öz keçmişinen ğururlanğan, kelecegi içün çalışqan evlâtlar olaraq yetişmelerini temin etmektir. Bar küçnen bunıñ içün çalışmaqtır, elbet. İşte, oquv yılı başlağan bu künlerde, sayğılı cemaat, bizim bütün talebelerimizge zein açıqlığını, güzelce oqumalarını, muvafaqiyetli olmalarını tileymiz ve eki cihanda bahtlı olmalarını tileymiz. Sayğılı cemaat, talebe sözü arapça bir sözdür, arap tilinden kelgen, talebe talap etken demektir. Ve arapçada talebetul ilm, ilimni talap etken bir kimse demek talebe. Ve oña köre de talebe sadece mektepte oquğan ya da universitette oquğan bir kimse degildir. Asıl da yañı, faydalı bir şeyler ögrengen ve eñ birinci diniy doğru añlayışnı, diniy yaşayışnı, musulmanca yaşamaq içün minimum bilgilerni ögrenmek içün tırışmaq, Bu, talebe olmaq demektir. Allahu Teala er birimizge ömürimizniñ soñuna qadar talebe olmaq, oqumaq, hayırlı, faydalı şeyler ögrenmek, olarnı ayatımızğa keçirmek ve böylece savap qazanıp, Allahu Teala, Peyğamberimiz müjde bergen bilgili insanlardan olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.